Reikistjarna. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Sérstakt. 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 Þoka. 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 Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Atburður. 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 Afsökun. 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 Efni. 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 Súpa. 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 Vel. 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 Reikistjarna. Reikistjarna. Hér að framan. Hér að framan. Sérstakt. Sérstakt. Þoka. Þoka. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Atburður. Atburður. Afsökun. Afsökun. Efni. Efni. Súpa. Súpa. Vel. Vel. Þú. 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 Ná. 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 Skaða. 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 Vinstri. Vinstri. Vinstri.
Vinstri. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Leita. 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 Flugmaður. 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 Náttúran. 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 Framundan. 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 Hrísgrjón. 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 Þú. Þú. Ná. Ná. Skaða. Skaða. Vinstri. Vinstri. Draga frá. Draga frá. Leita. Leita. Flugmaður. Flugmaður. Náttúran. Náttúran. Framundan. Framundan. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Kaka. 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 Stundum. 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 Stærð. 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 Spurning. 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 Máltíð. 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 Lexia. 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 Teiknimynd. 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 Sammála. Sammála.
Sammála. Sammála. Ásamt. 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 Engill. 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 Kaka. Kaka. Stundum. Stundum. Stærð. Stærð. Spurning. Spurning. Máltíð. Máltíð. Lexía. Lexía. Teiknimynd. Teiknimynd. Sammála. Sammála. Ásamt. Ásamt. Engill. Engill. Fast. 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 Hilsa. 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 Prósent. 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 Gott. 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 Munur. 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 Fættur. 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 Sett. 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 Dýrt. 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 Allir. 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 Hækkaði. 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 Fast. Fast. Hilsa. Hilsa. Prósent.
Prósent. Gott. Gott. Munur. Munur. Fættur. Fættur. Sett. Sett. Dýrt. Dýrt. Allir. Allir. Hækkaði. Hækkaði. Hlið. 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 Verða. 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 Benda. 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 Veikur. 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 Æðislegt. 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 Fela. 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 Klárt. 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 Ótrúlegt. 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 Bolti. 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 Fæða. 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 Hlið. Hlið. Verða. Verða. Benda. Benda. Veikur. Veikur. Æðislegt. Æðislegt. Fela. Fela. Klárt. Klárt. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Bolti. Bolti. Fæða. Fæða.
Upplýsingar. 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 Bara. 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 Smáralind. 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 Hunang. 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 Planta. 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 Hundur. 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 Skýjað. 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 Safna. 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 Trope. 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 Virkni. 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 Upplýsingar. Upplýsingar. Bara. Bara. Smáralind. Smáralind. Hunang. Hunang. Planta. Planta. Hundur. Hundur. Skýjað. Skýjað. Safna. Safna. Trope. Trope. Virkni. Virkni. Forrit. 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 Finnaðu. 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 Pressa. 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 Passa. Passa. Passa.
Passa. Viðskipti. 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 Sólríka. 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 Hálsi. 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 Byrðast. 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 Bróðir. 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 Korn. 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 Forrit. Forrit. Finna upp. Finna upp. Hressa. Hressa. Passa. Passa. Viðskipti. Viðskipti. Sólríka. Sólríka. Hálsi. Hálsi. Byrðast. Byrðast. Bróðir. Bróðir. Korn. Korn. Hlaupandi. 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 Klassískur. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Koma. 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 Kalt. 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 Ruta. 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 Nótt. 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 Eldur. Eldur.
Eldur. Eldur. Án. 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 Heppni. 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 Hlaupandi. Hlaupandi. Klassískur. Klassískur. Fara framhjá. Fara framhjá. Koma. Koma. Kalt. Kalt. Rúta. Rúta. Nótt. Nótt. Eldur. Eldur. Án. Án. Heppni. Heppni. Sögulega. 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 Hættulegt. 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 Lyf. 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 Trúa. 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 Frá. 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 Vísindi. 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 Vondur. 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 Uppáhalds. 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 Hiti. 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 Leiklist. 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 Sögulega. Sögulega. Hættulegt. Hættulegt. Lyf.
Leif. Trúa. Trúa. Frá. Frá. Vísindi. Vísindi. Vondur. Vondur. Uppáhalds. Uppáhalds. Hiti. Hiti. Leiklist. Leiklist. Gerast. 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 Þjónusta. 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 Leikari. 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 Dagatal. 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 Járnbraut. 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 Úti. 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 Sap. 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 Réttgirningur. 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 Umhverfi. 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 Gerast. Gerast. Þjónusta. Þjónusta. Leikari. Leikari. Dagatal. Dagatal. Berg. Berg. Járnbraut. Járnbraut. Úti. Úti. Sapp. Sapp. Réttgirningur. Réttgirningur. Umhverfi. Umhverfi.
Sifjaður. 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 Hált. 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 Aðal. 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 Próf. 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 Framtíð. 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 Umönnun. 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 Rafmagns. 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 Þörf. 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 Heiðarlegur. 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 Stór. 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 Sifjaður. Sifjaður. Hált. Hált. Aðal. Aðal. Próf. Próf. Framtíð. Framtíð. Umönnun. Umönnun. Rafmagns. Rafmagns. Þörf. Þörf. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Stór. Stór. Einmana. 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 Píanóleikari. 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 Dýr. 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 Höfuðborg. Höfuðborg. Höfuðborg.
Höfuðborg. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Hlýða. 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 Þóku. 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 Pólu. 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 Fátækur. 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 Stoltur. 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 Einmana. Einmana. Píanóleikari. Píanóleikari. Dýr. Dýr. Höfuðborg. Höfuðborg. Vegna þess að. Vegna þess að. Hlýða. Hlýða. Þóku. Þóku. Pólu. Pólu. Fátækur. Fátækur. Stoltur. Stoltur. Tungl. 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 Fáir. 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 Hala. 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 Listamaður. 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 Póstkort. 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 Saman. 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 Og. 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 Vægt. Vægt.
Vægt. Vægt. Fara. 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 Skordýr. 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 Tungl. Tungl. Fáir. Fáir. Hala. Hala. Listamaður. Listamaður. Póstkort. Póstkort. Saman. Saman. Og. Og. Vægt. Vægt. Fara. Fara. Skordýr. Skordýr. Hrista. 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 Björt. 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 Stemma. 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 Forritari. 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 Athuga. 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 Lau. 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 Málið. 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 Gott. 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 Góður. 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 Selja. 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 Hrista. Hrista. Björt. Björt. Stemma.
Stemma. Forritari. Forritari. Athuga. Athuga. Lau. Lau. Málið. Málið. Gott. Gott. Góður. Góður. Selja. Selja. Heilbrigt. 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 Bjóða. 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 Grípa. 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 Fullur. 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 Til. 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 Hérna. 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 Aftur. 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 Hreinsa. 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 Garður. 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 Nafn. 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 Heilbrigt. Heilbrigt. Bjóða. Bjóða. Grípa. Grípa. Fullur. Fullur. Til. Til. Hérna. Hérna. Aftur. Aftur. Hreinsa. Hreinsa. Garður. Garður. Nafn. Nafn.
Eigandi. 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 Hægur. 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 Happen. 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 Röð. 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 Skoðunarferðir. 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 Vera. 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 Leikfang. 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 Blokk. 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 Hringur. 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 Borg. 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 Eigandi. Eigandi. Hægur. Hægur. Heppin. Heppin. Röð. Röð. Skoðunarferðir. Skoðunarferðir. Vera. Vera. Leikfang. Leikfang. Blokk. Blokk. Hringur. Hringur. Borg. Borg. Bí. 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 Kirkja. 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 Horn. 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 Stað. Stað. Stað.
Stað. Síðan. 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 Bygging. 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 Umferð. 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 Meðan. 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 Sjónauki. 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 Gult. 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 Bí. Bí. Kirkja. Kirkja. Horn. Horn. Stað. Stað. Síðan. Síðan. Bygging. Bygging. Umferð. Umferð. Meðan. Meðan. Sjónauki. Sjónauki. Gult. Gult. Endurvinna. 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 Bardagamaður. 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 Hætt. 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 Halló. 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 Snjór. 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 Skál. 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 Yndislegt. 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 Sterkur. Sterkur.
Sterkur. Sterkur. Ráðlerkja. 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 Erlendum. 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 Endurvinna. Endurvinna. Bardagamaður. Bardagamaður. Hætt. Hætt. Halló. Halló. Snjór. Snjór. Skál. Skál. Yndislegt. Yndislegt. Sterkur. Sterkur. Ráðlerkja. Ráðlerkja. Erlendum. Erlendum. Era. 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 Framan. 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 Ástæða. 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 Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Móðir. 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 Fötu. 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 Hoppa. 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 Ríkur. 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 Merki. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Era. Era. Framan. Framan. Ástæða.
Ástæða. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Móðir. Móðir. Fötu. Fötu. Hoppa. Hoppa. Ríkur. Ríkur. Merki. Merki. Nú þegar. Nú þegar. Eðli. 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 Leyndarmál. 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 Snjókarl. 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 Erfitt. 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 Staðreynd. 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 Sjálfboðaliði. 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 Þurrt. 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 Brútt. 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 Hávaði. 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 Plast. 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 Eðli. Eðli. Leyndarmál. Leyndarmál. Snjókarl. Snjókarl. Erfitt. Erfitt. Staðreynd. Staðreynd. Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði. Þurrt. Þurrt. Brútt. Brútt. Hávaði. Hávaði. Plast. Plast.
Alvöru. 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 Ofbeldi. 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 Bardagi. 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 Vinna. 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 Gleyma. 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 Bókasafn. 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 Vegur. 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 Tré. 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 Ski. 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 Reykur. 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 Alvöru. Alvöru. Ofbeldi. Ofbeldi. Bardagi. Bardagi. Vinna. Vinna. Gleyma. Gleyma. Bókasafn. Bókasafn. Vegur. Vegur. Tré. Tré. Ský. Ský. Reykur. Reykur. Himinn. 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 Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Þrettan. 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 Mála. Mála. Mála.
Mála. Krakki. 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 Ökutæki. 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 Ennþá. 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 Snofi. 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 Skíði. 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 Hringrás. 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 Himinn. Himinn. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Þrettán. Þrettán. Mála. Mála. Krakki. Krakki. Ökutæki. Ökutæki. Ennþá. Ennþá. Snofi. Snofi. Skíði. Skíði. Hringrás. Hringrás. Snjallt. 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 Láta. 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 Morgun. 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 Hugrakkur. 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 Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Eia. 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 Breiting. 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 Í gegnum. Í gegnum.
Í gegnum. Í gegnum. Eiga. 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 Hlaupari. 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 Snjallt. Snjallt. Láta. Láta. Morgun. Morgun. Hugrakkur. Hugrakkur. Í kvöld. Í kvöld. Eiga. Eiga. Breyting. Breyting. Í gegnum. Í gegnum. Eiga. Eiga. Hlaupari. Hlaupari. Mjúkt. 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 Ljóð. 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 Ýta. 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 Skilaboð. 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 Villtur. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Kvísla. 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 Takk. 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 Í burtu. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Markmið. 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 Mjúkt. Mjúkt. Ljóð. Ljóð. Íta.
Ita. Skilaboð. Skilaboð. Viltur. Viltur. Á meðan. Á meðan. Hvísla. Hvísla. Takk. Takk. Í burtu. Í burtu. Markmið. Markmið. Kasta. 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 Hava. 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 Ódýr. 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 Ljós. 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 Líka. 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 Jörð. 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 Annar. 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 Rigningarlegt. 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 Hlusta. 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 Peninga. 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 Kasta. Kasta. Hafa. Hafa. Ódýr. Ódýr. Ljós. Ljós. Líka. Líka. Jörð. Jörð. Annar. Annar. Rigningarlegt. Rigningarlegt. Hlusta. Hlusta. Peninga. Peninga.
Hjarta. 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 Gröf. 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 Borga. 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 Mikilvægt. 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 Kjóll. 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 Samskipti. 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 Skrifstofa. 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 Sjón. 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 Rafræn. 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 Sem. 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 Hjarta. Hjarta. Gröf. Gröf. Borga. Borga. Mikilvægt. Mikilvægt. Kjóll. Kjóll. Samskipti. Samskipti. Skrifstofa. Skrifstofa. Sjón. Sjón. Rafræn. Rafræn. Sem. Sem. Frí. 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 Búðareigandi. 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 Halda. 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 Fjarverandi. Fjarverandi. Fjarverandi.
Fjarverandi. Senda. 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 Levun. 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 Rannsók. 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 Öryggi. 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 Flugvél. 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 Lána. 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 Frí. Frí. Búðareigandi. Búðareigandi. Halda. Halda. Fjarverandi. Fjarverandi. Senda. Senda. Levun. Levun. Rannsók. Rannsók. Öryggi. Öryggi. Flugvél. Flugvél. Lána. Lána. Vinsæll. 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 Hjálm. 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 Vekkur. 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 Fótur. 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 Virðingu. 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 Þreki. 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 Fyrir. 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 Töblu. Töblu.
Töfl. Töfl. Sár. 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 Vinnur. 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 Vinsæll. Vinsæll. Hjálm. Hjálm. Vekkur. Vekkur. Fótur. Fótur. Virðingu. Virðingu. Dreki. Dreki. Fyrir. Fyrir. Töflu. Töflu. Sár. Sár. Vinnur. Vinnur. Velkomin. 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 Tígristýr. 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 Sína. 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 Tapa. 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 Einfalt. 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 Ég. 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 Fljóta. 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 Tengja. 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 Niður. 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 Hvernig? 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 Velkomin. Velkomin. Tígristýr. Tígristýr. Sína.
Sýna. Tapa. Tapa. Einfalt. Einfalt. Ég. Ég. Fljóta. Fljóta. Tengja. Tengja. Niður. Niður. Hvernig. Hvernig. Kallkyns. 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 Leikstjóri. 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 Hæ. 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 Lögfræðingur. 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 Veltu. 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 Elda. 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 Vegabréf. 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 Undarlegt. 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 Hlátur. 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 Duglegir. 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 Kallkyns. Kallkyns. Leikstjóri. Leikstjóri. Hæ. Hæ. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Veltu. Veltu. Elda. Elda. Vegabréf. Vegabréf. Undarlegt. Undarlegt. Hlátur. Hlátur. Duglegir. Duglegir.
Skýrsla. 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 Hestur. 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 Leið. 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 Veður. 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 Tákn. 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 Miða. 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 Drottning. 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 Forseti. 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 Húsbóndi. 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 Muna. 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 Skýrsla. Skýrsla. Hestur. Hestur. Leið. Leið. Veður. Veður. Tákn. Tákn. Miða. Miða. Drottning. Drottning. Forseti. Forseti. Húsbóndi. Húsbóndi. Muna. Muna. Fljótur. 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 Fast. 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 Staður. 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 Skoðun. Skoðun. Skoðun.
Skoðun. Hermaður. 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 Miðja. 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 Rúm. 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 Ferðast. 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 Hratt. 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 Leiðtogi. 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 Fljótur. Fljótur. Fest. Fest. Staður. Staður. Skoðun. Skoðun. Hermaður. Hermaður. Miðja. Miðja. Rúm. Rúm. Ferðast. Ferðast. Hratt. Hratt. Leiðtogi. Leiðtogi. Klerk. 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 Hitastig. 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 Veiði. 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 Beint. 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 Venjulega. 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 Smellur. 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 Langt. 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 Gráta. Gráta.
Gráta. Gráta. Betla. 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 Fyndið. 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 Clark. Clark. Hitastig. Hitastig. Veiði. Veiði. Beint. Beint. Venjulega. Venjulega. Smellur. Smellur. Langt. Langt. Gráta. Gráta. Betla. Betla. Fyndið. Fyndið. Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Tannlæknir. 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 Drykkur. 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 Byggja. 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 Nýtt. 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 Menga. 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 Myrkur. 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 Heil. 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 Kalkut. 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 Leika. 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 Benda til. Benda til. Tannlæknir. Tannlæknir. Drykkur.
Drykkur. Byggja. Byggja. Nýtt. Nýtt. Menga. Menga. Myrkur. Myrkur. Heil. Heil. Kalkútt. Kalkútt. Leika. Leika. Herra. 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 Markaður. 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 Staða. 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 Guð. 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 Setja. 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 Sápu. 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 Brenna. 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 Umdæmi. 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 Banka. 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 Sólskin. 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 Herra. Herra. Markaður. Markaður. Staða. Staða. Guð. Guð. Setja. Setja. Sápu. Sápu. Brenna. Brenna. Umdæmi. Umdæmi. Banka. Banka. Sólskin. Sólskin.
Verkfræðingur. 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 Þjótt. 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 Blár. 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 Fein. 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 Sjá. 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 Mistakast. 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 Finnst. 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 Fortíð. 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 Við. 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 Frægur. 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 Verkfræðingur. Verkfræðingur. Þjótt. Þjótt. Blár. Blár. Fein. Fein. Sjá. Sjá. Mistakast. Mistakast. Finnst. Finnst. Fortíð. Fortíð. Við. Við. Frægur. Frægur. Blæs. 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 Steikja. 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 Skæri. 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 Örugt. Örugt. Örugt.
Örugt. Kona. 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 Hvítur. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Vista. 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 Neitt. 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 Verslun. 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 Blæs. Blæs. Steikja. Steikja. Skæri. Skæri. Örugt. Örugt. Kona. Kona. Hvítur. Hvítur. Slaka á. Slaka á. Vista. Vista. Neitt. Neitt. Verslun. Verslun. Engin. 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 Dæmi. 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 Heyra. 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 Kynna. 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 Borð. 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 Uppgötva. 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 Vísindamaður. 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 Annar. Annar.
Annar. Annar. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Engin. Engin. Dæmi. Dæmi. Heyra. Heyra. Kynna. Kynna. Borð. Borð. Uppgötva. Uppgötva. Vísindamaður. Vísindamaður. Annar. Annar. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Flýttu þér. Flýttu þér.